ព្រះអង្គបានប្រកាសថាជាតិរបស់ព្រះអង្គនឹងដែលព្រះអង្គមកកើតនឹងគឺជាសាសន៍អ៊ីស្រាអែលដូច្នេះមានស្ដេចមួយអង្គដែលព្រះជាម្ចាស់ចាក់ឲ្យមកកើតជាមនុស្សនឹងគឺមកជួយរំដោះប្រជាជាតិរបស់ព្រះអង្គឲ្យរួចផុតពីការជិះជាន់សង្កត់សង្កិនរបស់សាសន៍ដទៃយើងដឹងថាសម័យនោះហើយជាសាសន៍ដទៃ ជាច្រើនដែលជីកជាន់សង្កត់សង្កិនមានលោកឆ្លៀនពៀនធ្វើបាបធ្វើអយុត្តិធម៌ទៅលើប្រជាជាតិអ៊ីស្រាអែលដែលព្រះទ្រង់បានរាប់លោកយ៉ាកបនឹងជារៀនបងប្អូនយ៉ាកបនឹងមានទីដប់កុលសព្វនឹងនៅតាមព្រះរបស់ខ្ញុំអត់ចាំប៉ុន្តែយើងត្រូវតែដឹងថាព្រះជាម្ចាស់បានរៀបចំផ្លូវមួយសម្រាប់សាសន៍អ៊ីស្រាអែលនៅពេលនោះហើយស្ដេចដែលព្រះជាម្ចាស់បានប្រទានមកដល់អ៊ីស្រាអែលនោះអមនឹងសោយរាជ្យដែលគ្រប់ត្រូវសោយរាជ្យអស់កាលសោយរាជ្យអស់កាលជានិច្ចនោះគឺមិនមែនសោយរាជ្យគ្រប់ប្រជុំទៅសគុតទៀតទេពីព្រោះព្រះអង្គអត់ចេះសគុតទៀតពីព្រោះព្រះអង្គនឹងហើយជាព្រះយេស៊ូដែលសគុតហើយមានប្រជញ្ញរស់ឡើងវិញហើយសោយរាជ្យអស់កាលជានិច្ចដូច្នេះព្រះអង្គសោយរាជ្យនៅលើឋានសួគ៌ផងនៅលើពិភពលោកទាំងមូលផងបានជានៅក្នុងព្រះបន្ទូលអេសាយជំពូក 9 ខ 6 បានផ្សេងថាត្បិតមានបុត្រ1កាលដល់យើងព្រះទ្រង់ប្រទានបុត្រាមកយើងហើយឯកាគ្រប់ក្រងនឹងនៅលើស្មារបស់បុត្រនោះហើយគេនឹងហៅព្រះនាមទ្រង់ថាព្រះដ៏ជួយគុណិតយ៉ាងអស្ចារ្យព្រះដ៏មានព្រះចេស្តា ព្រះវោបិតាដ៏គង់នៅអស់កាលនឹងជាម្ចាស់នៃមេត្រីភាពខ្ញុំចង់រំលឹកម្តងទៀតកាលពី 760 ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជព្រះបន្ទូលតាមរយៈអូរ៉ាអេសាយបាននិយាយពីបុត្រនេះគឺយើងគួរតែស្ដាប់មើលគួរពិចារណាមើលផងតា ត្រង់គេថ្វាយព្រះនាមត្រង់ថាព្រះដ៏ជួយគុណិតយ៉ាងអស្ចារ្យព្រះដ៏ជួយគុណិតយ៉ាងអស្ចារ្យសព្វថ្ងៃនេះបើមានមនុស្សមានអ្នកប្រាជ្ញចេះដឹងជ្រៅជ្រះជួយគុណិតគេគេហៅអ្នកផ្ដល់ប្រឹក្សាអស្ចារ្យមែនទេប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទវិញ ជាព្រះដែលជួយគំនិតយ៉ាងអស្ចារ្យឲ្យគំនិតរបស់ព្រះមនុស្សដែលចេះដឹងបណ្ណាក៏ដោយគំនិតនោះអាចសាបសូន្យនៅពេលដែលគាត់ស្លាប់ទៅផងព្រោះព្រះជាម្ចាស់គឺជាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអត់សាបសូន្យទេឲ្យអ្វីក៏អស់និយាយរួមទៅខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាអ្នកចិត្តសាស្ត្រនៅលើពិភពលោក มันស្មើនឹងព្រះយេស៊ូវជាព្រះដ៏មានចិត្តសាស្ត្រអស្ចារ្យពីព្រោះព្រះអង្គបង្កើតចិត្តខ្លោនយើងមែនទេព្រះអង្គបង្កើតចិត្តខ្លោនយើងមកនៅក្នុងសុភីទំនុកបង្កើតជាដើមព្រះទ្រង់ជ្រាបពីចិត្តយើងហើយយើងមិនទាន់និយាយស្ដីចេញមកផងព្រះអង្គជ្រាបចិត្តយើងមុនហើយដូច្នេះព្រះក៏ជួយគំនិតយ៉ាងអស្ចារ្យ សម្រាប់ឲ្យយើងមានជំនឿសម្រាប់ឲ្យយើងមានជំនឿឲ្យព្រះដ៏មានប្រជេស្តាយើងថាគ្រូពេទ្យតាមពូកែមានគ្រូពេទ្យខ្លះពូកែណាស់ប៉ុន្តែគាត់អាចទាយទៀតថាអ្នកនេះ3ខែទៀតស្លាប់ដោយអ្វីក្រុមស្ត្រីកាលពី20ឆ្នាំមុន
bên chụp bốn bật bạc ta và hai chia bi bay chân ăn tiết con trời là bơi cũng luôn ọt miền lời cài thế ọt miền là chừng ngư mà giang thì hai rồi liệt sở lạc cho ông ấy con tay xa vi sọc thân ấy mà phê chân ăn mà hỏi ọt xa lạc thế hơi chùi tôi với con đau biệt bình bật tê bị bố ấy bị bố ព្រះចេស្តាលើព្រះព្រះចេស្តាលើព្រះគ្រីស្ទជាម្ចាស់នៅឡើយតែគាត់តែព្រះអង្គទុកជីវិតគាត់ឲ្យគាត់ដើរហើយជាក្រុមស្ត្រីជាច្រើនស្គាល់នេះនៅសុវីណាគាត់នៅស្រុកឆ្ងាយហ្នឹងអត់ស្លាប់ទេពេលថាទី3ឆ្នាំតែយ៉ាងយូរគាត់ត្រូវស្លាប់ប៉ុន្តែគាត់ស្លាប់ទេឲ្យមានមនុស្សជាច្រើនលោកគ្រូ ចិត្តអត់ទៅបន្តពីព្រឹកថ្មីនៅក្រុមជំនុំដែលថ្មីថ្មីគឺមករជួយរអរៈរអអីដល់ពេលជួយប៉ុន្តែអ្នកជឿថ្មីនោះថាខ្ញុំជឿព្រះយេស៊ូវជឿព្រះយេស៊ូវទឹកជឿហើយគេជឿទឹកជឿមិនកើតក្រុមជំនុំជាច្រើនកន្លែងដែលកើតឡើងដោយសារព្រះដ៏មានព្រះជេស្តាណា ព្រះវរបិតាក៏គង់នៅអត់ការហើយបញ្ជាក់ថាព្រះយេស៊ូវព្រះវរបិតាតែមួយទេហើយគង់នៅអត់ការជានិច្ចទៀតជាព្រះដែលមិនមែនជាសាសនាដែលមនុស្សបកតើទេនេះហើយដែលយើងត្រូវតែគិតថាត្រូវតែមានជំនឿឲ្យរឹងមាំឡើងដើម្បីពីព្រោះនេះព្រះបន្ទូលព្រះបន្ទូលដែលប្រាប់យើង ព្រះមន្ទូលព្រះយើងមានមុនព្រះយេស៊ូវកើតមកទៀតព្រះអង្គព្រះយើងឲ្យស្រេចថានឹងជាម្ចាស់នៃមេត្រីភាពទីមួយជួយគំនិតទីពីរមានគ្រប់ចេស្តាឲ្យព្រះអង្គជាព្រះជាព្រះបិតាដែលយើងអត់ទិញថាអូព្រះបិតាដែលយើងខ្ញុំដែលត្រង់គង់នៅឋានសួគ៌អើយ ជាព្រះដែលមានព្រះចេស្តាជាព្រះវរបិតាដែលហៅថាព្រះវរបិតាព្រះអង្គមានមេត្តាករុណាតតកូនហើយយើងទាំងអស់គ្នាជាកូនរបស់ព្រះអង្គ លើកដៃមើលលើកដៃមើលចេះមានលើកដៃចេះជួយកូនចាំបាច់តែមកថ្ងៃមកថ្ងៃគិតពីអនាគតកូនណាជួយកូនណាកូនឈឺអីព្រួយចិត្តណាព្រះវរបិតាទ្រង់ជួយមើលយើងថែរក្សាយើងគុតគង់យើងជួនកាលយើងឈឺជួនកាលយើងច្រឡំទេយើងច្រឡំថាព្រះអត់ជួយខ្ញុំទេ ព្រះទ្រង់ជួយយើងទ្រង់ជួយយើងទ្រង់ចង់ជួយយើងព្រះដូចជាយើងនៅថ្មីយើងអត់ទាន់ដឹងអីយើងទៅលេងខ្យាដំរីឬខ្ទួយពីណាខ្លះស្គាល់ខ្ទួយស្គាល់ខ្យាដំរីស្គាល់ទេស្គាល់មែនបើឃើញកូនទៅលេងយើងឲ្យវាលេងទេយើងដើរវាលេងទេយើងសុំថ្ងៃជាកូនព្រះ ជួនកាលយើងអត់ដឹងទេប្របងយើងចង់បានមែនទេតោះព្រះមិនឲ្យយើងខឹងមែនចាប់តែយើងជាឪពុកយើងប្រដៅយើងកូនលេងទៅបងតែតែគ្រោះថ្នាក់ទេព្រះជួយជ្រៀតទាំងអស់ដូច្នេះអ្វីអ្វីទាំងអស់ទ្រង់សុទ្ធតែមានផែនការបងបិតាហើយព្រះដែលពេញដោយសេចក្តីស្រឡាញ់នៅលើពិភពលោកនេះ អ្នកមិនជឿក៏ដោយគឺថាគ្មានសាសនាណាដែលមានសេចក្តីស្រឡាញ់ជាងព្រះយេស៊ូវជឿទេតែលើទេអត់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 ទេអ
ngày đấy.
ai quạt ban lưới thì là máu máu vì nhạc chưa bây dùng hãy hãy thấy ban nhạc chưa bây dùng ao lưới máu khoai phè hãy thấy ban chế phè từ tu đồng vai nhưng điều mình thấy ấy vì phụ trung sầm đai sẽ đây sầm lạnh to từ phục lục từng mũ to từ phục lục từng mũ tôi chỉ nên phỏng ai con phỏng ai riêng phỏng phỏng bàn thờ ca nghe rồi nhạc khoai đông vai cứ trên nhạc bông ra rồi còn là con đặt bàn máu còn chặt lục đi đi ấy hay nhưng mà lục lục trung thẳng còn đây ấy màu bất tết, bệ chặt máu đau xa phụ trình ông bọc phong của ông, đau chui, dùng chặt tục đặt vì bù miên chất ở đất ở sâu, đau của chim chun, đau một lúc lâu, đã kế mình men chỉ score đấy, mình men chỉ sạc kế đấy, mình men chỉ cua sạc kế đấy, còn té chỉ sạc ấy, chỉ sạc là bọc bệ, ơi lui cả nông thang cả nông chưa bọc phong bia khi thoái tập bia anh bia non đồng vai đi chặt bê cả chuồn màu được chưa chia bia cho ọt chả ai được chưa dương ai trôi từ từ mờ rương tại dương từ riêng tại mặt đỏ anh ít còn là chia chia quay muối để khi nông trong bị chặt thả bè nó bỏ dưỡng mình men cao màu đôi chim nục thò mà tà tì nên đấy chim nục là chim bè chim nục là một vị thám lơ ông một cao chim nục mà rồi phía rồi mình bà dân chim ông mình cao chim nục mà rồi phía rồi kê ông ai chăng có ông bán này nên đấy kê ông ai chăng có ông này con tép ông chia một lúc mà rồi kia rồi men đi thằng lời dương kịch bị cầm nào tề mà đà mà đòn tề mà đà một rạp lương tật đáy lắm kịch chết hỏi bàn chấp bạc nhưng an là mình tên đề cùng mà con an vui hỏi đồng đắng đài niêm mà riêng từ tuôn vì tê và đà này bà chìa một chả nốt cứ nơi thô mà phê và muối bàn thạc cả lõng và muối khai trôi mốt bà trung chắc tê và đà cà phì gái ôi tư ai niêm trung mà chả rây mình nè đài nơi phung na xà rè nông sọc ca li lê nơi thô mà phê phùm phớ thạc chìa xây tài bàn bồng rong túc ôi mà đông mình nè chúng tôi được xếp trên bụi lũng ta biết niêm nút chúng tôi mà đi ở tê và đá có chôn một em niêm bồ thạc chúng tôi riêng xua niêm áo niêm đẹp của con đôi bà con ơi bà ông chắc cung trông cung nơi trên mùi nâng niêm nông bẩn đà xây xây niêm chia sạch xây miên bồ bật bà ông ôn đi chúng nó mùi là sầm khăn đây là tê và đà một ai niên và dương như dây vì dương vinh sọc ngay vinh và sân chìa miên nhạc miên lòng nai nhạc đà sư cổ rốt rõ an nhạc đà là bay chung mềm tên lên cảnh la rư đang lấy bàn lên mùi viên lùng quan lúc rộp liên rộp mơ nè kì xua xua ai sẵn ta nhạc nấm mau chùm liếp xua dương dương miên chất cầm nất của mạch đài bà sẵn chìa miên nhạc nhạc đã thông nhạc đã miên kê chung mô miên cắt dị dụng mau chùm liếp xua dương mau bật tiên luôn mau chùm liếp xua dương thay dương miên chất cho mạch đài bát hay là hay là miên chất mai tiệt bây giờ đang thà nhạc nấm chiên nhạc đèn ô mình tên con nằm mau một tiệp luôn hay chung riêng số bao giờ dân miên chất
Tí muối quạt thạp thầy lại thì tôi chậm lại, mẹ nè. Bạn là tí bí, quạt cất giang mệnh này. Hãy thạp thầy lại đi. Anh chị lúc mình nghe đang cô kê rõ hát với nhà. À lớn tí mong chừng liếp xuống nhóm chim lên mùi thơ chị. Đôi chị nghiệp mời lại cáo nhóm đôi chị. Bạn. ໂດຍເຈຍໂດຍສຸນນາຂອງຄືກໍໂດຍເຈຍມີກັດຕະຍຸມາແນ່ນັ້ນຫັ້ນອັນນັ້ນສຸນດາຕະຍຸຮອນຕຣີຫມໍຫມໍຈຸມລຽບສູ່ຜູ້ເຈິງເໝີໂອ້ຫມໍບາດຫມໍບາດນັ້ນໃຫ້ແມ່ນປັດແມ່ນບ້ອງບ້ອນເຈິງສະບາຍອ້າຍກໍເຈິງກົມເພັດທາ dân công nhân ca tây đấy thì ru nè không màu thì họ thành ru ron tây môi trường liệt xua dân và nè mình đang ca trọng từ đây dân đây đó dân sắp tháng ấy bị phục lâu đi chân này nhưng dân trong thì dây bị ca để là thay lá thay ông non khó bị tay đầm miên này kì chùm riêng xua khía kì xua sọc tục khía tam tu sạp ấy thật mà chơi khả nấu được rung ai được rung nơi khả nấu thật ô sọc tục thôi mà đà nê ai bộ quân quát trời bộ thang thiên tắng sọc tục liê khía liê lòng khía ai sọc hoàn tục phong bia bia chân mẹ quấn tài nhầm kích tha đồng năng quy tê và đà đi bất chí là ồ ọt trả mình men đôi đồng năng quy quy nông lộp xây xây kia tê nơi khó mà phê cũng muốn bàn xùm đầy thả mà ría niên miên sẽ cho đầy phén tòi lưu quyết lúc hay riêng kết cho đồng chất vì quyết chùm riêng xua lúc miên ngây gian đôi mắt đầy đôi tay dương thì phía xa phía ơi một chùm riêng xuôi chấp nhìn ngay dàng mệt ở dương sọc thái chấp đây rùa nở dương dương kịch thì cà khá là o cà khá là bìa trọc dương cao lớn dương trơn nhìn cà là o nhìn cà trọc cao lớn dương trơn thì chết chết riêng kích thì rùa niên mà riêng quạt kích là khá năng chấp thì tìm chùm riêng xuống tao nhìn ngay đôi mặt đây dân sọc này dân này miên có đồng miên miên đồng nắng ta là ô miên đồng nắng khắc dân mở tất sản phẩm ta là ô đôi khi tháo xa đi chẳng ảnh nắng nè ô hoặc đương nhiên đi nhắm viên tới ô thơ ca ấy cũng miên cũng lăng lăng ơi miên đồng nắng ta dân ta là ô phần ta học trọ quên trong một chóng quay ta đi nha, đồng nặng mình mến con ta dương đại ta tê kê trói thì phục đâu tâm mô lắm nhạc miên đồng nai ta hãy làm rết cái đó ta nạc đa cái đó ở rộp tưng mọc tay cùng bay ta tê nâng cái đó mình mến sắc ta là o sắc ta sắc bài sắc ta ấy thế miên miên ấy là miền thầy rạc cam miền cửa thạc trà cho chừng tực chừng câu lạc nguồn ho và ba lịch chui anh đây xung đầm mê cửa thoa mình chiên cửa bạc giả rất là bạch ôm một ôi xung rạc dơ vinh sọc thằng ai đi nơi thần ít là o chiên nơi sọc trào nơi sọc trào và lại bậc ca trầy sạch tầm ốc sân tầm miên triệt kỳ mì trời bờ bờ thì nông thật luật nhằm nông miên triệt kỳ mì trời nhằm bài tên túi trái là anh ơi thật nông mà rong thật nông nhưng chưa được kết thả ô ạ chứ anh ạ ta dung dung chân tớ sài tớ sọc ấy kì xin áo à muôn muôn sài ghế ô bài mặt trăng rồi nè nhằm ọt miên là rong mà kì mì ấy hơi chứng anh hơi miên chiên hơi nhằm bài chạy tớ viên tầm lăng
bên nơi nơi phụng phinh ấy sáng nay nhắm bài chạy tới ọt xua luôn bên nơi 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 sài nhắm bài chạy tới nghe công lang nơi phụng phinh nhắm bài bên đây chúng trong bên trong ta khnông bên đa đồng năng tầm ọt miên ta đồng năng mùi đà mọc bì lờ đồng năng bì trẹt chiềm chặt ông đại ao bỏ trọng bỏ câu nè mẹ nè ông ao đại bỏ ò bưng đất ông quay đại bỏ ông miên mình tôi mau dân vô một cái kiếm xa thì luôn qua đồng miên khá là dân mơ tới việc trọng bằng tay chiếc qua đồng miên đại phát đồng riêng dân vô đồ chiếc cả phật bọt cả ấy nữa vì ập rõ nè tua bàn tay những chia sẻ đây cùng riêng làm bay ở dân đặt thả nó là trọng làm bay ở dân chiêm riêng này được chết qua đồng miên rư to đồng nâng đài mau bì tham xu từ chia đồng nâng là o phòng phật xung cùng ao dân rung lôn trao ao dân bọc bong trao đồng nâng là quay đài mình là o dân ai thầy dân mình ai chui cái bán còn ta dân là tự tha ơi luôn dân chỉ vật dân không răng xoay rồi đồng năm na để chui dân đồng năm na để chui dân ở miền ca nghe thưa ơi pro đồng năm là trót cứ vì ai bắt ca nghe vì ai ốc mục rộng bò, vì ai rãng xung quân, vì ai thương ở vầy vầy mình bàn thò ai dân lẹp luôn tới kia tu rộng bậc tới kia hòn à ha ở sắp ngay đi nợ phê là dân nghiên à ha chân bò bô chân dân không sửng xong sửng chay hay riêng chồng dân nghiên anh ta không đặt chi vật dân thì vô phép sắp hạ chạy nâng tập biên bò ở dân ông chọc ở dân chỉ còn một phòng ông nhạc nhạc miền một rộng bò miền chỉ một việc ruộng nơi vấn đề sân khăn phòng hốt cứ ông chọc prác dân thả chú xoay rộp nộp cô nâng sạch đây sân chả rắc rộng bọc ra chìa môn sẵn đôi chân nơi nơi ngay đi dân triệt đầu chia niềm mà ria tài dân trong riêng chất cùng nất dân chỉ vật dân ở đâu niềm mà ria tài niềm riêng chất trong chất thôi niềm lên xung rạch giang na lúc dân ai chỉ cha na ở bàn là o cho mùi niềm mà ria phong vì vừa chúng ta dân ai tu tập ông tài dân mơ niên mà ria đi dây là khó xa sắp ta tại tê và đá đi dây thả công khlát ấy mà ria ơi tôi bật bre phẳng pro mê ta đo niên hơi mơ niên nằm miên qua pro sốt bán bật ra mùi đại niên trời thoai và niên thả dê xu bật lúc nâng ban chia thông mặt đồng ai kê nâng hai trung chia và ri cho bật ra này bre ដល់ពូកំពត់ព្រះអង្គម្ចាស់ក៏ជាព្រះទ្រង់នឹងប្រទានរាជនៃលោកដាវីតឲ្យទ្រង់សោយឲ្យទ្រង់នឹងសោយរាជលើវងរបស់យ៉ាកុបនៅអស់កាលរៀងទៅហើយរាជទ្រង់នឹងមិនដែលផុតឡើយប៉ុន្តែមុនទេវតានិយាយយ៉ាងដូចនេះ Niêm mà riêng niêm kết à cho bậc nhóm mình đài và nhóm mình đài miền phòng nà phòng nhóm mình toàn miền đầy phòng hạt ấy ở càng cao lần bàn hạt ấy ở càng cao lần bàn บ
bánh mình như bánh dây trong vì cả trọng chiếc tích sách dương khai ta đây là ho, dương bài, dương liên lòng lo, dương rộng xì, dương bàn, dương trình nanh, dương lưu khó là thật khó lấy ở bàn và ho lúc chi ca đây dương bài, dương liên lòng lo, dương dưới là dương ho, phân khó khỏe dương dương tập ho, màu bình khỏe màu bình khỏe đi, màu bình khỏe ai là biết dừng một kịch khi nhưng mà liền liền chúng ngon đặt mình nó ở trên ta bằng bằng đặt à công cho ấy công khai ấy mà đi ơi từ bột nô bột đẹp đẹp tiền màu từ đẹp bình yên coi sắp bàn màu thật thật đó mình chúc cái chết xa mình màu thật thật từ hơi nâng niên nâng niên toa ở cái sâu ban bột con phòng mình ai trời hai tha chia chia sức để sau khi riêng tiệt sau khi riêng ọc ta trên này tiệt và hơi riêng trông mình phốt là như chia ca đây là mà riêng đấm ai dương tâm ọc nghe phòng để dương kết vì Phê Giê-xu đã mọc vào sâu nơi thầy chiếc phép đã trong chúa dương một sao riết lời dương công cho lắm bọn ông khá lạc lưu sâu là đạch sao riết bằng Phê Giê-xu nhưng một sao riết khang lục cây đi đã bay bật trang cho mỗi nhân đạch nâng phép sạch sọc dương mình bè nè vì bố khám cao nhằm bàn an hơi và trung sau y riêng lơ kì phục lộ trung chia sạch lơ ọ tèm sạch ai à vút sắp sừng kriêm rô bọ phong phong mình men vơ kì lơ kì đại kì dùn họ chùm băng kì rọt trò hơi đề từ bọn bàn vơ sừng kriêm chứ nè vì nhiên là trọng chứ nè hả rạc sát tăng nâng ông bàn dục chê chùm nè cư chịp sách chứ nè sách ấy sạc ca đại tê vật đà prạc mình điên mà rìa thạc công khai ấy khi vua cầm ốc như khai nâu lơ lục cây nì khai nà tụ tìa hò đôi chê niên mà rìa ca nà niên mà toàn miên đầy miên ấy chấp trạp ta miền côn chấm bà sân chia phép mình sọc hạ cháy đồ chia côn nâng cao máu nhạc sọc nhạc hôn kê thả ô quật ốc bạc thì cứ chụp bạc bọc phép rồi ta riết cá bằng bậc cao trụ giá bằng miền côn miền ấy đó là miền ọt toàn riết cá ấy ọt toàn miền trụ giá khóc nhưng mà miền cấu phải trở xuống lại lúc chưa chỉ ta phải xuống lại rồi dừng kết mọi dừng sọc thay đi miền là na mình khai xuống lại hết nơi tình đang mình đôi chìa phải chìa mình khai xuống lại mình kết tha rồi nông tập ổ sau đó khai xuống lại mình tha nhạc miền nhạc pro mình tha nhạc thông nhạc tâu mình tha nhạc miên làm nát nhạc lăng của cái nào cái đầu ọt sọ thì sọ thì sọ ấy bọn bốn mấy cái sọ cứ ọt sọ lạc tôi sạch phù hả cái nào thì đo dục kia thông tết kia sọ tớ đôi cao chịt mày đi sọ tớ cao chịt mày đi bần tay mình nấu ở đây mình nấu ở sọ đây ai cao chịt mày thang bà lưng nhiên thang rụ ca dưỡng ở toàn này ở toàn cao chịt mày bà này tại thang bà lưng nhiên dưỡng cao chịt mày bà Cái đình này là không?
dân trong bệnh chạy tiết thì bố ca nó dùng khăn thì ca sốc tục vì ca lấy xuống cho nuôi khía nó không thì vật luôn nó sắp ngay nhìn phê khá dân sắp bài nhìn phê khá dân ca tục ở chế tư xe tư xe đầy sạc dân ai chư sạc nạc lạc mình toàn chạc có ai sạc bán đài bán chìa và quay đại dương mơ khơi những sạc lư nơi quên sọc ngay cư miền đất đông nam là o thê tại phù ơi dương rồi đi kịch bị chàng na ở bàn là o đam bay ở dương ai sông thâm nhưng mình đa lời bắt cả thầy lại tu và dương đâm thả dương nâng sạc còn tay dương ai bắt cả thầy lại ba đòi xa bầm nâng là ồ đòi xa dương dương chưa đòi khó được dòng đi dây khác đáo chất dòng trong rút phải chỉ dòng thơ sạc còn đây nơi quê đẹp dòng thoa chỉ vượt tập có ông liếm nơi không chất nhóm có ông một cùng nơi chung mùi hay có ông riêng trong xâm rạc lời nhóm đang bay ở nhóm nơi ruột mẹ nhóm ai chụp nâng mình nung mình nè đại chúng kết sọc thay lý thay chế tê vật đà vì vô quật đất con thay nhóm hỏi quật chết ngọt đo thay nhóm quật thả công phê ấy công phê ấy quật nâng ao dân phê vì vô quật đôi đầm chật đầm thả vì vô quật kết tháo và hai kê màu một đất thay nhóm vô tờ vô nhé vì vô quật rột con ta thay thả công phê phê mò lâu chỉ con nó nhóm đất tờ hãy đất chỉ còn cho mỗi quát bàn và hai kia mỗi cái lâu đẹp quát cho mọi thái đua làm để ọt đặt nhau nữa kê thôi hay kê đọc về dùng tâm đó làm nữa vừa rồi từ mộ rồi thái quát cho mọi thả nít kẻ con hồi ổn em tự xua làm nó bởi kê ọt đặt chăm mà chua bỏ mình rồi tới khi ông rốt tới đó cái lạnh lán lán cái tháo máu tuôn đầy máu đỏ nhưng máu dù hời ấy cái rồi nhung cho lan từ ấy chân ở tuôn nghĩa từ tàu kế chân mơ máu còn dần nghĩa ở bàn lìa ruột vẫn sẽ bạc còn nhưng nhạc chỉ còn nước ngọt miền tiền này còn chân o nước ngọt miền ví dụ nông prey là lâu lâu của bay thì vì đào nướng mình bánh luôn nướng thái đi thì luôn thái cứ tập lời tập còn nhé từ rộng ngạc trì nướng đó là lời của bài nướng là màu thì còn nhé à màu càng còn nhé màu bị sừng trái màu bị ô con ngón hay màu bị rộng ngạc trì màu chuông đi tôi nướng lắm đi chọc cho nó còn đẹp tiền thế nhạc chỉ còn nó còn nghiện đá ở trong trừ có ba mình làm tới trong mà trong chè kết thả tôi vừa sọc anh mình mang vừa sọc thế đi pro pre nó bên này trong pro pre đi pro pin muốn trong từ đó cả nghiện với việc mặt tuần pre sọc nhưng sợ bài nhưng kết thao bàn cả nghiện với đọc về đọc thời cái cơn sạc vì bề ngay mùi vì bề ngay muối cho mà ruột ruột máu ruột chấn cái tờ tạm chặt thì ruột nhạc cái thơ ca nơi khai rập nạc cái lúc thơ ca chân ca ta sâu bỏ xâm đại ở ấy, cho nó những cái miền Việt viên là ca chặt vừa cái đặc cúc ở quay mò nơi cầm lùng phạm cầm ghế nơi cầm lùng phạm ai cũng ở cha bị đua bèn trung chui nhầm ai chiêm bắt thầy khai bắt thầy khai tu bay sọc ngay cái đó nếu bây giờ chiêm chư chiêm hay chiêm lục chục công non đây có quân chặt đây cái gì tân tham sông ông chui hay bắt thầy khai thôi chục núi có bạn đấy chục núi có bọn trọng hay bọn trọng
của dương đàn đàn rô phó ông phương phó ông bất chìa phạm bất chìa tiền bạn chìa ở chà nà tê vô xa phạm đôi chìa mânu mình nhạc chìa con đặt phạm dòng đài quật tê vô xa phạm niêu mà rìa thà công khai ấy quần tê nhạc chìa con phạm thà công phầy ấy công phầy ấy ở chúng chân tâm nâng chàng tì kì mấy cô quân tâm thật lòng phầy ơi quân chia nhạc nàng nhưng kết tha mân men chia mân nụ bì bù con bạc bì bù tè thầy quân chia mô lọt nghiền cũng chia tê vô đà cứ mọc bì bè nâng bây đà dương rô bè ơi đi chia chia ta mô bây đà nhông nực chạm nó bị chặt cái niêm Maria mà đau tiệt à niêm niêm tay niêm khai còn tay nó bị là niêm lưng sâu bị tê đá bị nút tê đá cũng chôn đọt trai ở niêm ơi sung sắp tiệt tê đá đôi to từ nó khó sang tập quân thật tại mà lia xua tê vật đá thạc nhau mình xua phòng nà phóng đồ chênh ta thua đôi mặt đất nâng ao y ca ni xùm rạch bán tuyệt khó sang sắp rắn tê vật đá tôi trả lời thạc về hồi nhiên bó là sớm nâng ghiêng mô khẩn thật lơ liêm ai trẻ chê xa nơi phía học phù bông phốt nâng mô khẩu bán liêm đau sở mau hãy tôi chênh một bó là sớm đang nâng phở sốt một lúc trời hắn tha chia bà rí cho bọt ra nơi bà mơ ai lâu đi Elizabeth chỉ nhiệt niêm có miên tây phục chỉ còn phong nông ta để chạy áo đài cứ nét đầy mê bản ăn tha chia sự trời á múc niêm miên tây phục của mùi thai một thời ơi nế miên này tha tê và đá nông có đôi chiếc bà chia một chạy đài phong miên một tùl một tăng dương nâng bây là dương miên chừng đưa tốt mùi phong bật thai một tiệt mơ tê và đá nít phát thạ niêm nâng miên cốn tê và đá nít kết thạ ôm hai chiệt niêm mình toàn chấp bạc này niêm đôi nâng cây lại cho lời mang chiếc tê và đá nít bật thai một tiệt thạ mơ nó niêm Elizabeth chia bông bông nâng nâng niên Maria ấy nữa còn niên tây buộc của mùi thai hơi niên sợi đại kê hăng thật kìa sợi án sợi giả dục hà hộp sập trăm hơi mệt niên công giáo còn ta là lâu niên Elizabeth nâng niên công á của mùi thai á niên tây buộc của mùi thai á được chứ đặt niên Maria bật thai tiền đang bay ao niên miên chủng ngư cảm thấy khăn mẹ tên khi hơi chia tùm năng là ồ đây là lúc nè hơi được nhông trời tầm miên chùm nưa làm đập bấy ổn ổn chê tầm bật thai mình chùm nưa tiệt ai chùm nưa đây bật bật thai mình mình bên mình cơ nó mọi dây bật thai chưa khăn lắm ô nè anh không chưa khăn lắm mình mẹ tên nhông thuộc thôi mà đại chống bê sạch chôn tôi lên tàu sọc cao kì sọc nơi nơi chụp non môn khám ai cả hôm miền phê sạc chuôn tàu đào sọc nhóm ai mà đài dùng thơ tìm vần tùa bị côn quát chư nâng môn nâng hết ai quát là tư thán tàu chia ai lục mà nhạc nâng chú quát đồn tí quát sao ấy hay quát thà ô mình làm thân nặng mà thân nặng tía đây làm thân nặng mặt nặng tiền này miền đây em mày chừng nữa miền lan nặng chưa lan một vì miền ca lộc ba miền ca tây khai miền ca trọc tây cao lắm đang bay ở dân rô phong hồi cà nà rô phong liếm phong tập tiên ở thời ca ở cha liếm dân miền chừng nữa là miền chừng nữa là đó là lời phạm chiến chân mình trơn bỏ hai
nâng ta đã đáp bệnh tôn của ông, nâng ta đã an bệnh tôn đã dương sọc ngay đi dương miên của quý bọc vô miên tầm phía xa chiên dương tiên ta mà dạc lộp tì tì nhạc cường mình miên đã bán chui dương bọc rai bán chọc phía xa dương tầm nâng là o hay nâng là sập hơi xì nạc mây hơi nâng đấy ở quan miền bồng non ta to sẽ nhà chặt tiên chiên tiên xa chiên dương là non ở dương miền duân hay non ở dương kết pi tùm niêm tùm loa lưu to pi và quay ni dương phía xa dương bị chui chui dương ở miền trung mưa tăng tài o hay ở dương qua phèn tu bằng mà được đây nhân kết tha đoan mang hơi ôi nông quạt xin nhau mình thấy thế dân trọng hơi tài cho tài dân bực chạm tha thầy khát dân bát tan một vì dân chưa phải dù càng là khăn làm dân bắt thầy khát sẽ cái đây sẽ lắp của dân nơi ta mình khát thì tôi dân lia trang lô kỳ tân dân tình nơi cho mùi mẹ đấy con ổn và dương lia cha lô quy tơ dương tình nơi chung môi đừng có ổn còn là bởi dương ập chưa có ổn dương ập vâng có ổn và dương lia cha lô quy tơ dương cần nà dương miên sầm thân chẳng nói bàn chuyện thay xa lên lịch xa tìm mùi cho cục cuốn kho đọc bay tơ nhưng mình chọn ở nhà loa cái đĩa không miên sầm khâm thôi chuyện nhạc đây không miên sầm khâm này vì vua nhạc đó thì chưa đọc ra hỡi chưa đọc ra Giê-xu hỡi chưa thật bà ông miên bà chôn rô lăng với nhớ bà ông nâng non dân ông rô lăng với đài nơi mày trong một vật thì sắp tới nhưng mà thân nơi trong mùi nhạc bà ông hay rút cay dương đàn tờ nơi trong mùi nhạc bà ông riêng mau bà ông bà rút cay dương ơi cao kiệt mây lan đèn miên rung rung ông đôi chị ông có ông cứ rung lương mặt đồng trong ban rung lương mặt đồng đôi chị ông có ông thế trong ban rung cài nâng thế